chim rệp xua nâng số sợi lục đẹp phát sợi này cử chỉ nét tí chim muỗi kim bát sọc sọc con hào chém sóc là nâng lớp mệt cả muối đặt trong lòng trường thá cả lột cần chén tung score này bộ khmer là cầm phong đặc kết tha khuôn sai hạ chiết ประเทศทวีปไต้ประชังหนึ่ง CPP ประชังหนึ่งรัฐบาลกัมพูชาได้ดัดน้อมโดย CPP ลูกคนแสนเรื่องนี้ยังบานเลือกลางมาเจียกลืบปิจารณารู้ใช่ท่าการตุ้งสกอสายเจโยเลือกกับรัฐจุกใจได้เกย์ปราประตำนาในเสกใดสนาฉบับCambodia Democracy Act នៅអាមេរិកគឺជាសកម្មភាពដែលឈានទៅរកការបំផ្លាញប្រទេសកម្ពុជាជាប្រទេសរបស់ខ្លួនឯងនិងជាសកម្មភាពឈានទៅដល់ការបិទឱកាសទាំងស្រុងចំពោះខ្លួនឯងនិងបំផ្លាញឱកាសប្រជាជនខ្មែរជាទូទៅដែលមានទំនាក់ទំនងរវាងសហរដ្ឋអាមេរិកនិងកម្ពុជាត្រង់នេះខ្ញុំចង់លើកថែមមួយកន្លឹះទៀតថាការស្រែកជ័យយោទូងស្គរអបអរលូតកញ្ឆេងនៃក្រមខ្មែរជាពិសេសដឹកនាំដោយនំប៉ាំងប្អូមលើអ្វីដែលគេហៅថាជាកម្រិតជ័យជំនះនៃការស្នើច្បាប់ Cambodia Democracy Act ដែលបានអនុម័តដោយសភាតំណាងរាស្ត្រ The House of Representatives រួចហើយហើយកញ្ចប់នឹងធ្វើដំណើរទៅកាន់ព្រឹទ្ធសភាអាមេរិកវាអាចជាការជំរុញមួយថែមទៀតមិនត្រឹមតែបិទឱកាសប្រទេសកម្ពុជាប្រជាជនខ្មែរក្នុងស្រុកនិងបិទឱកាសពួកខ្លួនឯងនៅក្រៅស្រុកនិងខ្មែរដទៃនៅក្រៅស្រុកទេវានឹងឈានដល់ការរាប់អានជិតស្និទ្ធរឹតតែជិតស្និទ្ធឡើងរឹតតែមានសហប្រតិបត្តិការឡើងរវាងប្រទេសកម្ពុជានិងជំរំចិនវារិតតែធ្វើឲ្យជំរុញឲ្យមានការជំរុញប្រទេសកម្ពុជាក្រោមការដឹកនាំរបស់គណបក្សប្រជាជនមានសកម្មភាពរិតតែជិតស្និទ្ធឡើងនៅក្នុងជំរំចិនអញ្ចឹងនិយាយស្រួលការស្រែកបំពងសម្លេងលូឡានៃក្រុមនំប៉ាំងប្អូមមិនត្រឹមតែបំផ្លាញឱកាសខ្លួនឯងបាត់ឱកាសខ្លួនឯងបំផ្លាញឱកាសអ្នកដទៃនឹងបំផ្លាញប្រទេសជាតិខ្លួនឯងទេគឺរុញឲ្យរង្វះនៃការគូសបន្ទាត់រវាងគណៈបកប្រជាជនដែលដឹកនាំប្រទេសកម្ពុជាបច្ចុប្បន្នឲ្យរឹតតែច្បាស់ក្នុងកិច្ចសហប្រតិបត្តិការជាមួយនឹងជំរំចិនណាត្រង់នេះហើយវាអត់មានប្រយោជន៍អ្វីចំពោះខ្មែរដែលទុំស្គរស្រេចជ័យខុសលើការអបអររបស់ខ្លួនលូតកញ្ចែងរបស់ខ្លួនក្នុងការដែលឃើញសំណើច្បាប់ Cambodia Democracy Act នោះបានអនុម័តនៅសភាតំណាងរាស្ត្រវាអត់ប្រយោជន៍ណាអញ្ចឹងនិយាយស្រួលនំប៉ាំងប្អូមជួយឲ្យលោកហ៊ុនសែនបិទទ្វារជប់ឲ្យនំប៉ាំងប្អូមមានឱកាសរិទ្ធមមជាងមុននំប៉ាំងប្អូមនឹងប៉ពួកជួយឲ្យលោកហ៊ុនសែនរៀបយុទ្ធសាស្ត្រនយោបាយការបរទេសមមមុនជាងមុនហើយជំរុញឲ្យប្រទេសកម្ពុជាគោះបន្ទាត់រវាងសហប្រតិបត្តិការដើម្បីត្រៀមលក្ខណៈឲ្យបានច្បាស់លាស់លើសភាពការដែលអាចកើតឡើងទោះបីលទ្ធភាពដែលអាចកើតឡើងនឹងវាទៀបក៏ដោយក៏វាធ្វើឲ្យគណៈបកប្រជាជននិងរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាក្រោមការដឹកនាំរបស់គណៈបកប្រជាជនរៀបយុទ្ធសាស្ត្របែបហ្នឹងអញ្ចឹងទស្សនៈរបស់អ្នកប្រឆាំងភ្នំពេញដែលមិនចង់ឲ្យភ្នំពេញចូលទៅជិតចិនអំពើរបស់ខ្លួនគឺជំរុញភ្នំពេញឲ្យចូលចិត្តចិនហើយបិទឱកាសខ្លួនឯងបិទច្រកខ្លួនឯងដែលមិនអាចធ្វើសកម្មភាព
tên Campuchia ao nơi gần đá khăn ông cha và đang bị chen nơi tầm bò sân kềm thì chạy thamay chân American nếu chưa cần lưu mối đã khơi chúng nói chẳng với admin chú ý ấy đó bộ trang đê về chú ý bông lai nhau cá bông lai cho tế bật ở các nẹ đợt đây đại dịch mai đây là cái bật tế hãy có thưa ai Campuchia nó khách châu càng để chết từ chùm rồng chẳng nè à tròn đang ngay à tròn đang ngay chỉ chùm lật ngồi đài đài hát đôi chỉ chương co pro bạc mai hát đôi chỉ chương co pro bạc mai đài nét này vô bài không ai đăng bị ai cả riết cho nằm còn bổng bùn rồi hát bài máu cứ bị hà sập bay mà đón chặt sắp miền khăm ai bị chàng mặc rống đã đập nòm đòi sơn ngọc thành crom sơn ngọc thành khăm miền để sản vi sai này dục bài có khai đôi chia ốp có sầm rập kê prà prà nơi khăn ông sân kriêm Việt Nam đáy rung bà tế Campuchia đập nòm đòi sầm đạch xe nút châu được nông chùm rống lô cùng đi sầm cùng đi dùng rồi hốt đó Campuchia lẽ châu nông bộ phương người kriêm nơi nam chặt sập à lâu ní dương khu miền cọng lục sân thang chết đấy dương miền cọng nông bằng phổ đại khom prang chùm rung bà tế Campuchia ai châu được nông chùm rống chẳng hai chia bà chạy cái tên chia tạ tích châu được nông chùm rống chẳng Việt Nam tôi khi ông ạ thì bài này clip muốn nói là sẽ hạ phần để bắt cả chia tactic tactical relationship and cooperation rồi riêng Việt Nam đang chân we means là tập hiệp của higher possibility nè nơi khả năng yếu tố xa này này phùng phía Asia khả này khả năng yếu tố xa này chân nâng opportunity and chân chẳng à vậy là chỉ vật ở miền sơn ngọc thanh vừa rồi nhau chúng ta chạy nút bay phơi à vậy là chỉ vật ở miền đồng bằng bao vừa thôi ở lỗ con sán bay phơi tại hà ca bay phơi cái này đi cả khu vực tuột chạy cái này đi việt đôi cái này là thưa ở lục sơn ngọc thanh bắt bằng là cốt nhiều bài là hốt trong cao bị chặt sập máu để mà thưa nhiều đoạn thấy có thưa mình bán hãy bắt bằng ở cả là hốt cầm lục sơn ngọc thanh có rô lông rồi lấy tờ hai ca để bán cả lang đi về ai đối cái này cứ cầm nồng bằng và ôm nâng rô lông rồi lấy tờ đòi bắt ở cả luôn này thằng đi chia sẻ nào vô đã khi nhóm thì còn sạc và hoạt ra tại bị trả na đã khởi thành chẳng mà tại bị trả na khởi chẳng chẳng cả bọc nào cả mục tại là cả làng ở Campuchia nó kiểm kiểm điểm hay đặc biệt Campuchia mình toàn chia về chia đặc tại đi chia về đây đặc nom đói ông cả nhiều bài đã ăn được hoạt đặc biệt tại là lời đây chẳng về Campuchia đừng miền cả bọc nào đặc mục luôn con sai rịp cả bọc nào bọc cái đấy tạm ăn nát mình ạ khan đấy tại các bác sĩ nào cũng cứ khuyên ca cho rùm nâng khuyên bà giàu nâng khuyên ở cả vầy đó nâng bằng bà ông lúc hôn xa anh nâng riêng trong các bác sĩ nào để mình ca cho rùm bị cái nạp bạc chả hình chiếc mùi hai ca cho rùm đi chọn nạ thay cái đó có chiếc cầm rất này ca ạ vọt mùi đại lúc hôn xa anh tìm hồi miền chìa hô hái chiếc bẩn tọt đại riêng trầm khẳng quạt à vấy đại khóa khát cứ ọc ca rồi bỏ cọng nông bằng ốm ọt bán cho rùm đi sở lắc bia mà chùm nuôn đại lộ hôn sáng à dô mà bà đại lộ hôn sáng quạt tiền đã chất đám trung quạt cứ sở lắc bia đại tệ tôn nâng bật tí ca đại bán cát láng vì chân nằm vì bọn đọc một phần cứ cả này cầm sọc hà lục hôn sáng bàn
lẽ dạng chết vì cô đã vô từ xa rồi bà con lơ cả này cầm được hả mình biết là đã đăng thả quạt tranh sẽ lạc bia ấy đây tại quạt khi mà vẫn kết thả quạt đằng xài cứ quạt đằng tranh sẽ lạc bia đằng nét phong kết thả lộ con sai đằng prà cầm được hả ao tranh mọc trong trạng này bài tại rừng đi ai cả láng rồi ai mình cả láng tôi bay rằng na lục cầm thực hà còn tài chiến mật tử lục nhận này vô bay tại lục cầm thực hà ở miền Atipol ấy tràn đề đời xa vậy đời xa trong lục băng và ốm ban bồng phàng à, không xa rồi bỏ lục cầm thực hà ở dạng tràn hai ô lục cầm thực hà tìm lại tật đoàn chăng về lục cầm thực hà nên cả này bỏ qua trời chẳng chỉ làm nó sai lúc công thức hai cứ chia mà nu đại ở miền ở cả trà anh để áo ấy nè chung quanh lúc công thức hai mà chúng luôn tôi có chia mà nu đại ở miền à thôi là cảm phiền bảy bạn à thôi cả bạn trà để trong đi rất ba nâng cả này lúc công thức hai chia ông co trầm tắc dù trầm tắc dù đã đại chiến từ đó tầm nạc ca đại mình ai dùng đam bó rồi đam bài bản nó về đại thì tầm ra chạm co nó châu chứ nắng ai miền chia cả bậc cả thằng co nó bổ khi nhóm mình sau chỉ chấp ở đó được cả vị phía sản được than được cả này được cầm được hạt để còn đang thật sự là biến ai chành ai chành hai về admin cầm xa ấy cả vì lục cầm được hạt bị neutralized từ lục cầm được hạt trở bàn trở bàn đọc sái hai lục cầm dục khác có trở bàn trên trở đoàn trọng lực mũi đèn chọc cáo bị cả đọc sái nâng hai có lục con sai ai đọc sái rương ở bầy bầy to đã tiết chỉ một tòm tốt tụ bấy lục sẽ rầy prom priêng rư mình prom priêng bình chất rư mình bình chất có đọc sái chia scenario có đọc sái chia scenario rì ai cách xa phần bạc can dụ bài cảm hồ tế lúc con sáng miền phong bọc quạt cứ thả phần bạc cá chân Việt Nam Campuchia Lào và tế trong bốn đi mình chia sầm phần được thiệp đấy con trái có chia sầm phần được thiệp sầm phần được thiệp bạc cá bẹt cần đa mình bạc cá sầm phần được thiệp để chọn đòi chùm nón cách phong riêng mà chùm nón mình men chia sầm phần được thiệp vô thiệp đấy tai chia sầm phần phía đại rùm rùa nơi trong giả cùng cho mỗi kia Việt Nam Campuchia Lào chân thằng đi vì đang chạy chia rụng riêng hỏi vì chia tầm nào từ mục nơi chụp nói phun sạch nồng tôi sải tiêm rồi bảo Mỹ rồi từ đó nồng cái đâu có American tầm nông chìa mình trời ca ở bật rịp anh đu chân màu khẳng khuôn đề tôi tự vinh American chân tầm nét tầm nông chìa bài tactical ta bây dốt ở bật rịp anh đu chân chìa chùm nót mùi chìa bôl chìa bôl sao đi sọc chìa bôl đại kê ai ô tiên sai equilibrium bàn hay tầm nét tầm nông rồi viên American nâng Việt Nam nâng bằng to thừa đời tiết nơi nóng cả lạc tế xác đại Việt Nam nơi ta đất non đời bạc cổ này không chẳng ở à vậy đại việc ai cả đang khả nông xâm phong là phép tạc tích cờ thì viên bởi tế thằng buôn Campuchia là Việt Nam chẳng á vì thôi là chế tactical hỏi ở à vậy đại rộp an cho mùi Amrit có bỏ chùm hiến khả nông tactical tai ỏi miền cả phụ vị bạc thông được trả chiến sinh kriêm ấy sự phép ca nằm ở đồng năng mình chuyển vào nghề nghề đề vì bộ kháng chấn của mình chẳng phụ American có mình chẳng phụ cứ con ốc rồi bảo American chẳng rồi nhỏ kia sẽ đặt chẳng tập năng đề
sang kìm vì ở ai cắt lang đào tạo cơ hội này sang kìm cắt lang tới tam ok cả đại cả cắt sang kìm rư mình cắt sang kìm à sai từ lừa sai từ cách cho mình nhưng chẳng tập bằng sự mất cảnh chân thật đông ở phía bên đôi chân cái đau rư từ che việc còn đại chi chấm nói nơi ca bản năng bị chèn trong tổng bộ tham ai sang kìm bị chèn chân America nét đất nông trong Hà Nội tổng nông chưa cầm bông đặc kịch dạng khả năng ta ta ốc bật riêng anh đưa chân trai tổng nà ca dạng mạch chùm nuốt rồi viên mê đất nông cầm bông chân mê đất nông cầm bông là Campuchia, Lào, Việt Nam tại thương là bê thamay thamay đi có viên chìa chùm nuốt cao y bì chùm nuốt mê đất nông chân Việt Nam tao đi tao chạy tổng này đấy khiêm tao về chạy tổng này về chạy tổng này về chạy tổng này đại tổng nét tổng đi về tổng là dân tạm đàn mở và về miền chùm nói chỉ đang giáng này cao y cô vật đọc bốn sạp và liếp tử rư có căn cặp bàn về nông dân đừng khơi nơi ca vị vật thamay thamay nơi chơi anh đu chân ai chỉ ca bị vật đang lần men chỉ ca bị vật tôi cho một ai chỉ ca bị vật không nông dược tự sai sai được cách thằng này cứ chỉ rương mùi đại dương ai pan sman ai về tâm lai ai vua bàn tha phu mà sa này ở bất vi vấn đồ chấn về nơi không chấm nói bất tiền bất tung bạc nà ta American đại rồi nhưng sai sao mà ta chết nhà trẻ chân năng thứ tài biệt nắng rồi còn miền cảnh chọc sai tất cả sao mà ta bị cho mốc rồi phần năng bị chơi nơi ở bất vi vấn đồ chân dạ cao rồi lo mau American ở miền cảnh chọc sai tất cả miền ở các sai tất cả phần ở miền cảnh chọc sai tất cả khi nhôm mưa khơi thả chân năng bọc cảnh chọc sai tất cả mau ăn đồ chân thay tiền chẳng ta rồi viên cả bóc cái chọc sai được cách nên ca mình bóc cái chọc sai được cách bao cả sai được cách ta mùi na vì chỉ chúng nó chặt chặt đất ở làm chuyện khem ai pan man tha và tên nơi anh đưa chân trời para dự tự sát tại cơ cứ rộp an chân hai phần hai ca rộp an chung bố America chỉ bị xây Việt Nam đại chỉ và tên đất nôm anh đưa chân tụi bây giờ tham vấn đề smart phép còn mình smart phép đây còn đắc nom anh du chân tặng vị sai thật mùi mà mình chẳng vấn đề Việt Nam nâng nâng para tactical relationship and cooperation cho mùi vấn đề chân phong cho mùi vấn đề Mỹ phong đại Campuchia nâng la trời bỏ chấm hiền nông robot nâng đại chẳng nghĩa mà sao lọc đây trong bộ bài tháo rung ao sự việc cả nâng cả láng rồi luôn được mình rí ai à Cambodia Democracy Act và hai chữ comment chấm nào chấm bù lượng con sai nâng nạp bạc chỉ chuẩn đề áp miền đề vì pro khi nhóm cái lấy mơ rạp thập phía bật thập phía ấy nâng ảm rích bài sponsor legislation nâng vì mình mến chỉ lọ bị bọc nâng bạc phổ vì chỉ lọ bị bọc bọc tiếp xanh chấm nốt sốt ta miền nẹ chấm bạc ảm bạc càng na cái score khám ai đấy miền nẹt bắp ở mấy căng na, tầm năng ri ở mấy căng, bật tập ở mấy căng na, cái squat mai đấy, hay miền tầm năng ri nâng bật tập ở mấy căng, bao nhiêu nẹt, này cái bẹp bò nâng này dụ bài Campuchia đấy, chấm lại ta sồn, ở miền này, hay trong mấy ban chơi miền, tập thể tầm năng ri nâng bật tập ở mấy căng sponsor legislation đó, bộ quạt sponsor bộ quạt chia, tới ban lobby border take requested, hay ta lobby border take nó chia nó nà. Chỉ nói là đã lobby ở bộ congressman, ở bộ senator đó mà châu rùm trong legislation đã tập đứng ảnh mặt rùi nơi rọt tập hề tầm năng rì, ảm bạc House of Representatives thamay đã đặt một thạc Cambodia Democracy Act nâng ta lobby bị cao nhạc nà, lobby bị cao chỉ bỏ tế hãy bỏ tế nâng chỉ nói là nhưng mình sao vậy nhưng mình sao vậy, nhưng tục ở lúc nhạc
đại chấp ở đó tạm đàn cào ấy tiệt nè tái mấy chị lobby đại cả làng đòi nông bằng ông đi nông bằng ông ở miền lobby ấy đấy hay nông bằng ông còn là chị thọc đại mà xong vì làng xa hay lô đi hay không phải à là con này bỏ là tê đại cái lobby luôn cái shop lobby tụi nàng riêng bật cái phía mấy càng nâng thưa chứ bạp bà chàng lộ hôn xài nâng mà đoàn chỉ bị đoàn hai nơi cái phía tụi nàng riêng nơi bật cái phía mấy càng cao bật cái ca chẳng cài vòng bờ à nông về chỉ sầm biệt đái bỏ là tê nâng cái lobby thưa áo lộ hôn xài nâng rồi vốn rồi còn mình tê hỏi đòi cái đăng thà khang lộ hôn xài nâng mình chạy lò bì tụi bay miền sẽ cảm phép lò bì ấy cả đang chẳng phân biệt việc việc ở miền ở miền bị chảo dây chấm rồi Campuchia dưới càng rọt hai ba còn chạy lò bì càng bộ bị chăng có ở lò bì mình chẳng bỏ tê tê cái lò bì bộ tụi nàng đi bộ bị cái thề ở nắng nóng à cái ca Cambodia democracy à này à nè chứ bạp nè chôn để nơi không ông thì chạy ba nhạt này thà rồi bây giờ đại thưa cái ca vậy đó bàn lối vậy ở đại thưa cái ca vậy đó bị giàu vậy hai ông thì các bạn có Campuchia đây mình chẳng à Cambodia để mong cái gì ác này về chị ông pơ lịch tranh mà đòi lọ bị bỏ rồi ta chỉ nè anh đang chỉ chúng nói cái mai na chạp ở đó trời vô chặt chụp đã xong ở cùng